Wénten dadi kandangé cara-cara kukusan. Lene, leni, buta. Kala, kali, jin sétan. Bapak, tetapi tuh itu. Bapak neliwus, manusané nganika. Mangaturaken aji kanang penyuwun. Jatinian nista tamu. Wani puluk kita. Umanjang balik anak kungkum ini. Wani kita anartang bayu lawan yayah kita sekarang. Menawa kana perih kita lawan murid tuwe kaya mana. Saling kita pandang saling. Menawa panes sewu ikanan, maka patih marikanang Kediri Raja. Benar. Sapisanan juga kinon muparking juga. Wawan, aku sampun puput di kanan sungai. Wapan aku yayate. Tumuju panilikanang sekerga. Wong medhut bulu lompas. Tekakna yayate Ki Sirwanata. Mapan risampun nyaman. Pepek kane ikanang. Sarwa dresti marikanangang. Wantian jemunya. Sumucuk aku marikanang utara. Yang percaya Wisnu asli kerja. Benar ya. Menadi aku liak aku bang papan. Yang maka rupanya. Wantian, ojo kaya menang. Ojo kaya aku kanan senjata cakra. Waktu kembali deh. Marikanang nalening manusa kabeh. Wajib sisian puji tepesan. Puja kana mawi ketekan yang cinta. Wana marikanang tarani desa. Enak. Warangke pepareng lawan Sura Budi. Ya. Wantian tumuju aku marikanang purwaning desa. Sang Hyang Iswara wasung kertu winugraha kabeh. Menenang, menadi aku liak aku panglima. Sweta maka rupanya. Wata cayo. Wata cayo tangan kepinatu senjata aja. Wajib ikanang sisian kita bersama. Menanti, menanti. Sugian. Waton aku marikanang kita liwat. Marikanang takunane buane. Yang Betara Brahma, Wastu, Kerta Kapilawastu. Menadi aku lihat aku bangsa. Lalu tansah wang pinakah rupané. Wadian ada kaya. Ada kaya mengaku piwak kesenjata gada. Wadian tumujuk aku marang pati manewan. Yang Maha Dewa Wastu Kerta Nugraha Kaping. Menadi. Menadi aku lihat, wetu bang putih. Jenar maka ganian. Pinaka tekayangan aku. Senjata naga pasang. Wacak hanu kanang liang, buta kaya buta kaya. Apan sira ibunta, keparan-paran hanu buta. Wadian tumujuk aku marikanang madianing. Yang Siwa Wastu Kerta Winugraha. Menadi. Menadi aku lihat aku bangun. Wanca warna pinaka rupanianku. Mangawa senjata Padma Nata. Wadian. Kaluru kare kanang kumutya. Wapan risampunian. Ngomong kesah lawan watek kanan. Dewata maka pangirimuan. Wadian, watu kamu di kanan kubawan kaya mana? Oh, gelung aku ini, aku tak. Oh, aku dong. Sudara, pecah, jenazah ini. buin sané pamit. Yan metu aku geni marikanan cakep. Maka ngaran geni Prabu Kalantaka. Yan metu aku geni marikanan irung. Maka ngaran geni Prabu Semeru Nata. Yan metu aku geni marikanan ring kala. Luwih rikanan geni Prabu Sumedang. Yan metu aku geni marikanan sekundaranku. Maka ngaran geni Waringin Sungsang. Aslipat! Aslipat aku dini. Basang muda wayah ngorahang. Aslipat! Aslipat aku dini kalih ki wong lanang. Wasupang aku dini. Ati wang ngalih wong lanang. Aku kudung aku jejaringan mulut sauna kanang lorane. Aku rah ajamas dening rah ikanang lorane. Hop. Lene, lene, bujang. Kala, kali, jin setan. Kama, tetapi tuh kita bersama. Apa nelimus manusané manika? Mangaturaken aji kanang panjenengan. Mangké pamulih. Pamulih, ayo kita bersama. Yén ana kita marikanang utarané désa. Pamulih. Ayo mamitan. Kenapa dulu marikanang utarané? Ana marikanang pulau. Marikanang daksina. Marikanang pancega. Marikanang madyané. Pamulih, pamulih, ayo kita bersama. Apan kita buta sih. Manusia sih ketanian deh. Jadi sampun manusia yang kita ngelawakan kamalian.